Oke, sahabat bordir, inilah proses pemasangan emblem ke velcro atau perekatnya. Kita lihat prosesnya. Ini adalah emblem bordirnya yang akan dipasang. Ini hasil pemasangannya. Sudah dipasangkan velcro, perekat. Oke, sobat bordir, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum. Oke, sahabat bordir, inilah proses pemasangan emblem ke velcro atau perekatnya. Kita lihat prosesnya. Ini adalah emblem bordirnya yang akan dipasang. Ini hasil pemasangannya. Sudah dipasangkan velcro, perekat. Oke, sobat bordir, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.